ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Нуж руго гӀадамазе хайиралъе битӀараб, бищун лъикӀаб уммат. ЛъикӀалдалъун амруги гьабулеб, квешалдаса нахъеги чӀвалеб, Аллагьасда иманги лъолеб абун. Гьаб аяталъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, хириял бусурбаби, Аллагьасда иман лъейго гӀадин, нилъ цоги умматаздаса ратӀа рахъулеб, нилъер лъикӀлъи цӀикӀкӀинабулеб гӀамал букӀин, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьаби. Щайгурони, нилъ рижун гьечӀо ТӀадегӀанав Аллагьас, щивас гӀицӀго жиндирго тӀалаб-агъазги гьабун рукӀине. Нилъ рижун руго цогиял нилъеда сверухъ ругел гӀадамалги ритӀун ккеялъе сабаблъун рукӀине, нилъеца гӀумру гьабун бугеб жамгӀият, общество къачӀалеллъунги рукӀине. Нилъедаго гьоркьоса пасалъиги квешлъиги тӀагӀинабулеллъун рукӀине. Щиб жоха кколеб гьеб الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ва лъица гьеб гьабизе кколеб, лъида гьеб тӀалъулеб? ГӀарабазул мацӀалда магӀруф абулеб рагӀиялъул магӀна буго кинабниги жиб Аллагьасе бокьулеб, жиндалъун нилъ Аллагьасде гӀагарлъулеб, халкъалъе жиндасан мунпагӀат бугебщинаб жо абураб. Мункарин абуни, гьеб жо буго кинабниги шаргӀалъ къабихӀаблъун рикӀкӀараб, хӀарам гьабураб, нахъе чӀвараб, халкъалъе жиндасан зарал бугебщинаб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ киналго ахӀулел руго, лъикӀалде халкъ ахӀулел, квешалдаса гьел нахъе чӀвалеллъун рукӀине. Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Нужедаса цо къокъа букӀа, лъикӀлъиялде халкъ ахӀиялда тӀадчӀей гьабулел, лъикӀалдалъун амру гьабулел ва квешаб, мункараб жоялдаса нахъеги чӀвалел. Гьедин хьвадараб къокъаги буго дуниял-ахираталда ритӀун ккараллъун.